Aganjokba angni ka·sin jangginrangni ka·sa man·jok skangoni an·ching bilsi chongmotni. Rimchaksoa na·simang sakantikon changsataia gital video-na. Angni bimung Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video anga na·simangna minggni uiatani video-rangko ra·baenga. Uni gimin an·ching ia video minggni uiatani video-rangko niangskana. Indakemina skanggipa uiatani uan kickboxer Pringkibert M Momin, North Garo Hills-ni saksa chadambe, uako India National Kickboxing Championship-ona seokako man·a. Ua saksa North Garo Hills District-ni Resubelpara Daram Tekalang songoni ong·a. Indakemina ua saksa North Garo Hills A·chik YouTuber Association-ni member-ba ong·a. Ua re·baenggipa World Combat Games 2023-o Riyadh a·songo ong·atenggipa aro dokgipa Asian Indoor and Martial Arts Games 2023 Thailand a·songo ong·atenggipana selection-na kal·na gita da·o 18-oni 22 August-ona Chennai-o ong·atenggipa Wako India National Senior and Master Kickboxing Championship 2022-o bakko ra·na gita Meghalaya State Kickboxing Association, MSKA-ni seoke watatako man·aha. Indakemina, brother, ia nang·na namgipa chance ong·aha. Nang·ni indakpile krenge aro nang·ni joton ka·aniko nike, chinga sakantin nang·na support ka·a, aro mikkangchiba indaken rake kamrangko ka·angkubo, nang·ni indake krenge dakanichi, mikkangchi A·chik jatna aro A·chik a·songna, North Garo Hills-na, na·a mikkim rasongko ra·bachongmotgen ine anga ka·donga. Uni gimin anga angni channel-ni gita aro North Garo Hills A·chik YouTuber Association-ni gita nang·na anga namaskaniko on·atenga. Congratulations, brother Pringkibert M Momin, nang·ni janggi tanganio mikkangchi chu·sokgipa ong·china. Indakemina minggipin uiatani Na·an Jokba Angni, ian Satnam Marakni git ong·a, ua da·alattamo release ong·aha. Indakemina ia gitko ua uni channel-on upload ka·aha. Je jemangan ia gitko nikkuja uni channel-chi re·ange na·simang nina gita man·gen. Indakemina da·alni video-de iarangsan, na·simangna ia video-ko anga uiatna gitasan video-rangko tariataia. Ia video-ko na·simang chakchike nisoanina, na·simang sakantikon mitela.